apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, bagaimana kabarnya? Nih hari Aye pengen bacain komentar loh. Kira-kira komentar siapa ya yang bakal Aye bacain? Ya ah, teman-teman, kita lihat videonya. Teman-teman, Aye udah di jalan nih. Aye lagi nyari ondel-ondel yang mau bantuin Aye bacain komentar dari teman-teman semuanya nih. Hehehe. Kira-kira ada apa kagak ye ondel-ondelnya ye? Nyok kita cari ah. No ada no ondel-ondel. Tapi dia lagi beli martabak. Seh, gaya bener. Ondel-ondel makan martabak. Bye-bye sakit gigi bang. Bang apa empo itu? Kita tungguin di mari aja teman-teman. Hehe, kita papak di mari. Nanti kita palak sekalian tuh martabaknya. Ilo kagak dikasih, pelit amat. Hehe. Udah lama bener ya si empok jalannya, woi. Duh. Maklum ya teman-teman kalau ondel-ondel jalannya rada lame. Soalnya pan ondel-ondel mah gembrot. Tuh dia tuh. Pok, pok, sini pok. Ya ile, pakai action segala lagi muter-muter dulu. Bye-bye puyeng pok ah. Ile, pok sini dulu pok. Dengar kagak sini pok di. Pok mari. Ile dipanggilin. Hehehe. Ada apa bang? Ih, mau dimasukin YouTube ya? Hehehe. Iya pok. Mana martabaknya? Tadi lihat-lihat lagi beli martabak. Hehehe. Duit aja kurang bang, tambahin apa? Hehehe. Sian bener duitnya kurang. Ya udah ya tambahin 2000, mau nggak? Tapi bacain komentar dulu. Ah, cuma 2000 mah kagak dapet bang. Ah, nggak mau ah. Ah, nggak mau ah. Iya deh. Tunggu bentaran. Goceng deh, goceng. Kagak mau bang ah, kalau goceng mah bang ah. Kurang juga. Martabak harganya 25.000 bang. Ya udah nih 20 dah. Ah, kagak mau bang ah, masih kurang. Loh, terus berapa po? Udah semuanya sini semuanya. Semua yang tadi 2.000-an, gocengan sama 20.000-an sini. Ayo bacain semuanya, ayo yang mana? Ya udah iya, ini mau ayo yang dipalak teman-teman. Udah mana bang, cepetan yang mau dibacain. Iya apa po? Sabar po, bentaran. Nih. Aduh, si empok. Nih baca nih, po. Mana? Oh ini. Dari Bambang Sulistijanto. Makan steak sambil nonton Jamile. Steak apa sih bang tuh bang? Steak drum apa steak PS apa steak apaan sih bang? Kok dimakanin bang? Emang bisa bang? Kagak tahu steak apaan, udah bacain aja ah. Pakai nanya-nanya lagi ah. Udah dibayar juga. Iya apa ah, elah bang ah. Nih ada lagi nih dari Empo Bunga Official. Apa sih bang? Ribet banget punya nama. Bunga Official nih. Pagi-pagi minum kopi sambil nonton Jamile. Wah, sebat ya, enak itu rumahnya. Pakein gorengan po, enak banget, sedap bener dah po bunga, po bunga. Udah ini ada lagi nih, yang satu lagi nih. Petan bacanya yang bener ah. Iya bang, lah ngapa jadi gelapkan abang nih? Ini dari ini Elnas Channel. Ciah, pakai gaya-gayaan ngopi di kafe, di warkop aja ngutang. Ahahaha, bercanda. Kok dia tahu ya? Kalau ondel-ondel suka ngutang di warung kopi. Ya udah po, segono aja ya, udah nombok banyak banget po ah. Aduh, timang bacain 3 komentar doang, ayo hilang duit 27.000. Popo. Ah elah bang, tapi makasih ya. Ayo mau beli martabak telur 5 loyang. Ha, bang makasih ya. Iya, suwe bener dah ah.